ngasi hiangai kungamanga ni panba tang tara mari tha tara ma tholi singani kungamanga ing irai numit asigi oiba rasifal miyam da pijari mes rasifal hakchang nungai ba wat ba sauna ba yena ba na mangjabale thoram sindok pade hegani arang arak naknabagi mating di phangani leisa pakhang yoine kai khumnabi gani thoni polam lei higo bris rasifal pungi wa matang sadana phungdok lubana thabok mafam da ningba thungba watkani thiba hunba kanbana kanabadi phangani angamana sale leisa pakhang yoina miwa lodrbadi phagani thoni polam leigo mithuna sigfal ningma mapasana ojaba phangba miyam mari phagatpa nasana nai chakhotpagi nungai blei khurka ina lai sabadi legani leisa pakhang yoina nungsibana sali thoni polam leigo karkara sigifal ingna tahadana thau pangadaba numini maruk khanba hitrabadin naral mayeng tarkani asauba nakha thabana tathigani phinganu leisa pakhang yoina matam lobuna phagani thoni polam leisini angangba singara sigifal misang phangjaba nasak naran chakhonaba maram phangjaba ngak thokpada mina taning banumini yekna bana su khudong chabang ngai kaugano leisa pakhang yoina phana sonagani thoni polam lei angangba kanyara sigfal thajadaba maramdagi kanabadi ngasi su legani wanom thono mai pakani imung manung thajaba marumna tengbang ningba thajaba mahanganu leisa pakhang yoina thajanaba lei thoni polam lei angoba tulara sifal kok saba khara leraba su sel thumdi kanarani thajaba mahandrabadi miyam dagi aso mating phangani naitong warep ti loganu leisa pakhang yoina laibok phagani thoni polam leisini angangba brisik rasigi phal natak thongbagi matengna pangamdaba thabak laina pangani asawba amadi chin kanmana ikai batanangani taptho kanarakani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam leisini angangba dhanu rasigi phal nathak thongbagi wa hiktok thajadana kanagani arapa midagi mating phangani maram khangdana asa chaubana di mi paiba nangani leisa pakhang yoina ningba mapa saroi thoni polam leina pu kismis makara sigifal nasana nagi mateng yamna phangani pangamdaba thabaksing pangbagi nungai jaba numini huran mana nasak naran hubi gani cheksillu leisa pakhang yoina miwa lodrbadi phai thoni polam lei higo kumbara sigifal ningba khwadagi hena thungjaba numini thona phudokpa amadi naknabagi mateng lobuna mikok thongba yabasu lei anamdi tanganu leisa pakhang yoina nungsibana sali thoni polam lei sini angangba iroi loiboina minna sigifal ningbadi soidana thungani tawbatapu afaba thabak natrabadi mangani lai gurunadi hanagum chanbigani thona phudok hoba phai leisa pakhang yoina laibak yamna phai thoni polam lei higo matang asida loijare mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punamngakpu khurumjari